ntes kuv. Ua Vajtswv txoj lus peb sawv daws sawv ntsug ces kuv nyeem Vajtswv txoj lus rau peb rau tag kis no yog. Peb yuav nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Ntawv Nkauj tshooj 11. Ntawv Nkauj, phau Ntawv Nkauj tshooj 11, ces kuv nyeem nqe 7 xwb. Peb nyeem Vajtswv txoj lus, Psalms chapter 11 verse 7. Kuv nyeem ua lus Hmoob. Tus Tswv yog tus ncaj ncees thiab hlub cov neeg uas ua zoo. Cov neeg uas ua zoo yuav mus nyob ntawm nws lub xub ntiag. Peb sawv daws koom siab ua ke, ces kuv thov Vajtswv coj peb. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, Vajtswv koj tso kws coj peb. Vajtswv los txog lub sij hawm no, Vajtswv peb yuav los mloog koj txoj lus, Vajtswv thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los tshoov los coj peb. Vajtswv lub siab, Vajtswv tshwj xeeb rau kuv, Vajtswv yog tus muab koj txoj lus, Vajtswv, kom Vajtswv txhua yam Vajtswv peb hnov, Vajtswv yog koj txoj lus tseeb, kom Vajtswv peb coj mus ua lub neej kom peb ua ib tug ntseeg kom dawb huv thiab ncaj ncees rau koj, Vajtswv peb ua koj tsaug. Vajtswv peb muab lub sij hawm no thiab Vajtswv koj txoj lus fij rau koj ntawm Yexus Khetos lub npe zoo kawg nkaus. Amen. Peb sawv daws zaum tau. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv coj peb tau ob peb lub hlis no twb txog lub peb hlis yuav, lub peb hlis no xwb twb yuav kawg thiab, tshuav ob lub ib week ntau xwb yog. Ua Vajtswv tsaug, ces xyoo 2026 first quarter twb yuav tag yog. Li kuv hais rau ob peb tug thawj coj, xyoo no peb xyaum ib txoj kev cai tshiab lossis ib qho kev xyaum tshiab, yog peb cov report. Okay, so quarter report. So remember, peb cov thawj coj thiab, our leaders, we have to turn in quarter reports by the end of this month. But peb lub quarter twb yuav tag, peb twb kawm tau ib lub quarter no txog Vajtswv lub hom phiaj uas qhia txog Vajtswv hu peb los yog lub hom phiaj dab tsi. Ces Vajtswv yug, tshwm sim peb los yog los pe hawm Vajtswv. Ntawd yog peb lub ntsiab lossis lub theme rau xyoo no. Our theme this year is to worship, that God created us and He made us to worship. And we've already been learning that for the past quarter here in 2026, and the first quarter here is almost over. And so praise God that God has been leading us. I hope that you guys have been growing in your faith and especially in your worship, and knowing why you worship God. Kuv ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv coj nej thiab txhawb nej txoj kev ntseeg, txhawb nej ntawm sab ntsuj plig los txog ntawm qhov kev pe hawm Vajtswv uas Vajtswv tshwm sim hu peb cov ntseeg los pe hawm Vajtswv. Nyob rau Vajtswv txoj lus nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 11, tus uas sau yog huab tais Daviv, yog huab tais Daviv yog tus sau. Ces huab tais Daviv sau nqe 1 rau nqe 2 nqe 3 ntawd nws hais li no, Vajtswv txoj lus hais li no nyob rau nqe 1 rau nqe 3: Kuv cia siab rau tus Tswv uas yog kuv qhov chaw tso siab. Yog li cas nej hais rau kuv tias, koj cia li ya ib yam li tus noog mus rau saum tej roob? Rau qhov cov neeg siab phem nta hneev nti thiab tua hauv qhov uas tsaus ntuj nti tuaj raug cov neeg ncaj ncees. Thaum uas txhua tsav txhua yam vau tas lawm, cov neeg ncaj ncees ua tsis tau li cas. So scripture says in Psalms chapter 11, verse 1 to 3, In the Lord I take refuge. How can you say to my soul, Flee like a bird to your mountain? For behold, the wicked bend the bow. They have fitted their arrow to the string to shoot in the dark at the upright in heart. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Vajtswv txoj lus nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 11 no, huab tais Daviv sau ces nws hais txog thaum muaj kev phom sij lossis kev puas tsuaj los raug huab tais Daviv cov neeg phem. Nws nta tus hneev nti, nws yuav tua tus neeg ncaj ncees. He's talking about the wicked is looking and aiming to attack the righteous, to attack those who are upright. And most important, King David writes here in verse 1, Flee like a bird. Huab tais Daviv sau tias kom koj cia li ya ib yam tus noog mus rau saum tej roob. Qhov no yog huab tais Daviv cov phooj ywg kom huab tais Daviv khiav es kom huab tais Daviv yuav tsum pom tias cov neeg phem twb yuav muab huab tais Daviv tua ntag. King David's friends are warning King David and saying, hey, these evil people, these wicked people, they're about to kill you. They're about to shoot you. You need to flee. Es qhov no huab tais Daviv teb rau huab tais Daviv cov phooj ywg ntawd. This psalm, King David is answering to those friends who are telling King David to flee, to run away, to not trust God's will. Huab tais Daviv cov phooj ywg kom huab tais Daviv txhob cia siab rau Vajtswv lub hom phiaj rau huab tais Daviv, cia siab rau Vajtswv dej siab rau huab tais Daviv. Tiam sis huab tais Daviv teb rau huab tais Daviv cov phooj ywg, vim huab tais Daviv raug kev tsim txom, kev quab yuam. King David is being persecuted for his righteousness, for being faithful to God. Vim huab tais Daviv ncaj ncees rau Vajtswv, ces huab tais Daviv raug kev quab yuam. Tib neeg thiaj tsis nyiam huab tais Daviv, vim Vajtswv siv huab tais Daviv, ces tib neeg ntxub huab tais Daviv. Hauv peb lub neej uas yog ib tug ntseeg, thaum peb muaj txoj kev ntseeg, peb tuav txoj kev ntseeg lawm, peb yuav muaj ntau tug lossis tib neeg lossis ntau yam los tshwm sim los raug peb lub neej uas yog kev tawm tsam lossis sim siab thiab kev uas quab yuam peb vim peb yog cov ntseeg. In your life, you're gonna suffer. When you have faith and you follow Jesus, it's not gonna be easy. It's not gonna be the English saying, a walk in the park, right? It's not a walk in the park. It's hard. King David, as he's being faithful to the Lord, he's going through a lot of trials and tribulations, a lot of hardship. As a church, we've gone through a lot of hardship. As ib pawg ntseeg uas tuav txoj kev ntseeg thiab qhia txog txoj moo zoo txog Yexus, peb pawg ntseeg peb raug ntau yam kev nyuaj siab, kev ntxhov siab. Hauv peb lub neej peb yuav raug tej kev ntxhov siab kev nyuaj siab no. Huab tais Daviv qhia txog cov kev nyuaj siab no. King David is writing about the crisis. And when crisis come, those who don't have faith in God, they go flee. They go run away, go to the mountains. Kuv zaj uas kuv yuav qhia hnub no, kuv muab tis ua kuv lub khob puv npo, kuv lub khob phwj. My cup overflows. That's the title of my sermon today. And we're gonna learn that King David, his cup is overflowing. But we're also gonna learn there's more than one cup. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 20 tshooj 11 nqe 4 li no: Tus Tswv nyob hauv nws lub tuam tsev uas dawb huv, tus Tswv lub zwm txwv nyob saum ntuj. Nws pom neeg nyob txhua qhov thiab paub txhua yam uas lawv ua. Verse 4, the Lord is in his holy temple. The Lord's throne is in heaven. His eyes see, his eyelids test the children of man. God reminds us of his sovereignty here. Vajtswv qhia peb, huab tais Daviv sau txog, hais txog Vajtswv uas tus tseem nyob saum nws lub zwm txwv, tseem nyob ntawm qhov chaw dawb huv, saum nws lub tuam tsev dawb huv. This temple, it's speaking of the heavenly temple, that God is still on his throne. He is still supreme. He is still sovereign. He is still supreme in his throne and over his throne. Meaning no one has gone up to heaven and kicked him off the throne and someone else is sitting there now. Nws txhais tau tias huab tais Daviv sau rau cov ntseeg kom lawv paub tias Vajtswv tseem nyob ntawm Vajtswv lub zwm txwv. Tsis muaj leej twg mus muab Vajtswv ncaws tawm es los nyob Vajtswv qhov chaw, es Vajtswv tus uas yog huab tais Daviv tus Vajtswv, nws tseem nyob ntawm nws lub zwm txwv. Es yog peb ntseeg thiab cia siab rau tus Tswv uas muaj hwj chim loj nrov ntais, uas yog huab tais Daviv tus Vajtswv, nws tseem yog tus muaj hwj chim kav txhua yam txhua tsav. He is still supreme. He is still in his heikal kadosh, which is holy temple in Greek, Hebrew, sorry, not Greek, Hebrew. He's still in his holy temple. Ntau zaus thaum peb raug kev nyuaj siab, raug kev ntxhov siab, peb tsis nco tias Vajtswv tseem nyob saum Vajtswv lub tsev dawb huv, Vajtswv tseem muaj hwj chim, Vajtswv tseem yog tus nyob saum Vajtswv lub tshwj chim ci ntsa iab. We forget that God is so sovereign. When we go through suffering, we question God. We ask, Lord, where are you? Li huab tais Daviv cov phooj ywg hais, Vajtswv tsis hnov koj, kav tsij khiav os, koj tsis paub cov yeeb ncuab tab tom yuav tua koj. Oftentimes we're like these people. Ntau zaus peb zoo li cov no, uas peb tsis pom tias Vajtswv, peb tsis ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv tseem nyob saum nws lub zwm txwv. Huab tais Daviv los qhia peb nyob rau ntawm Nkauj tshooj 11 tias peb txoj kev pe hawm Vajtswv yog qhia rau peb tias peb ntseeg tias Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj ntau, nws tseem zaum saum nws lub zwm txwv, nws tseem nyob saum nws lub tsev uas dawb huv. Nws yog tus Vajtswv uas ncaj ncees. King David is reminding us that when we worship, we proclaim that the God who is sovereign, who is in the holy temple, he's still sitting on his throne, and he is still Lord, and he is still Lord of the throne in heaven, and he is still there. And when we worship, we proclaim that we believe that that God is still there. No one's taken his place. Not you, not I, not Satan, no principalities, no one has taken that place. Peb txoj kev pe hawm Vajtswv yog txoj kev uas peb tshwm sim pub rau Vajtswv, peb ua rau Vajtswv, peb pe hawm tus Vajtswv uas nws tseem muaj hwj chim nyob saum nws lub zwm txwv. We worship because of the sovereignty and the supremacy of God. We worship a supreme God. We worship a sovereign God. Peb pe hawm ib tug Vajtswv uas muaj hwj chim. Peb pe hawm tus Vajtswv uas nws tseem nyob saum nws lub zwm txwv. King David's reminding us, the Israelites, of this. He's reminding them of their worship and why they praise and they worship this God. In verse 4, it also says that his eyes see, Vajtswv yeej pom. Nyob rau nqe 4, Vajtswv txoj lus tias Vajtswv yeej pom. It says his eyelids test the children of men. Thaum nws pom ces nws pom neeg nyob txhua qhov thiab paub txhua yam uas lawv ua. Tsis yog nws paub xwb, tiam sis Vajtswv txoj lus, lus Askiv hais tias nws sim lawv siab. Kuv xav peb ib zaj story, kuv xav qhia ib zaj story rau peb. Muaj ib tug yawm txiv laus yom, muaj ib tug yawm txiv laus, there's a grandpa. And, you know, in Hmong people, you know, we love our Hmong nights. Peb cov txiv tsev, peb mus yos hav zoov peb pheej hais txog rab riam Hmoob es thaum txog xeem ua Christmas, txog xeem yuav tau ib co riam Hmoob. And I was saying that, kuv qhia rau cov hluas tias, o, koj paub mas nyob teb chaws Nplog thiab peb Hmoob mas, thaum peb me nyuam yaus, even kuv tus kheej os, kuv me nyuam yaus ces kuv loj hlob kiag kuv txiv yeej yuav ib rab riam Hmoob rau kuv. Peb cov txiv neej mas peb yeej ntshaw ib rab riam Hmoob thiab peb yeej, li Meskas hais, we treasure our Hmong knife. Peb mas pheej niaj hnub muab hov mus hov los, txawm nws ntse los peb muab hov kom npub li, kom peb tau muab hov dua. Right? We sharpen our Hmong knives, and Hmong men, they sharpen their Hmong knives so much, right? And they sharpen it till the point where it's dull, and then they sharpen it again, right? If you go see, nej mus saib cov pob zeb hov riam nyob ntawm peb cov txiv tsev lawv lub tsev na, nws twb phob tag twb muaj ib qho niag, it's already been like caved in right there, sharpening stone. But muaj ib tug yawg txiv, there's a grandpa. Nws ib tug yawg txiv Hmoob thiab yog, he's a Hmong grandpa, and he has a Hmong knife. And his grandson, nws tus tub xeeb ntxwv, pheej nug nws, yawg, cas koj pheej hov riam ua luaj? Ces nws yawg pheej hov riam ces nws tus xeeb ntxwv pheej nug nws cas nws pheej hov nws rab riam. And the grandson keeps asking the grandpa, why do you keep sharpening your knife? Why do you always sharpen your knife? Ces yawg txiv pheej hov riam, muab dej tso rau hov riam twj ywm ces, oh, grandpa, what does your knife even do? You just sharpen it. Nws tus xeeb ntxwv tias, yawg, koj rab riam ua dab tsi, kuv tsuas pom koj hov xwb koj twb tsis siv riam li yom. Ces nws ho hov riam ces ob peb xyoo dhau ces nws yawg xiam yom, tus me nyuam xeeb ntxwv ntawd nws yawg xiam. Ces nws txiv nqa rab riam los, nws yawg rab riam los rau nws ces, me tub, no yog koj yawg rab riam, kuv muab pub rau koj. Right? So the grandpa passed away, and so the grandson, his dad, the son of the grandpa, brings the knife to the grandson, goes, hey, this is your grandfather's knife. I want to give it to you. It's a family heirloom, right? So the boy goes, I always saw Grandpa sharpening this. I don't know why he sharpens it. It's probably because the knife is dull. Probably because the knife doesn't work. Ces tus tub xeeb ntxwv tias, o, yog rab riam no ces ntshe qhov yawg pheej hov twb yog rab riam no npub twb tsis ntse li. Ces, you know, I always like to go to these types of times, but txog lub sij hawm uas, lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm lawv tua rog thiab ces qhov sij hawm uas Hmoob mus ua caub fab yog, ces this is during the Vietnam War. Then the Vietnamese, Viet Cong comes and bombs in their village, and the boy has to run. He has to flee the war. Tus me nyuam tub khiav tsov rog. Ces lawv tua nws lub teb, lawv lub zos ces nws tsis muaj ces nws nqa nws yawg rab riam ces nws khiav. Ces nws khiav ces tsis muaj ib tug nrog nws khiav, nws khiav ploj mus rau hauv hav zoov xwb. Ces nws tsuas nqa tau nws rab riam xwb. So the little boy ran from the war, and he ran into the woods, into the forest, and all he could bring with him was his grandpa's knife. And lo and behold, he goes, well, I guess the only thing I have left is my grandpa's knife. Let's see if this thing could do anything, right? So, you know, he lives off of it. He goes, he hunts with it, cuts wood with it, starts fires with it. Ces nws nyob hauv hav zoov nws khiav tsov rog ces nws tsuas muaj nws yawg rab riam ntawd xwb ces nws los mus, nws mus tua tsiaj, nws mus siv nws yawg rab riam mus txiav ntoo los ua rauv taws. Ces tom qab no nws cawm tau nws tus kheej. Ces nws xav, ua, qhov uas yawg pheej hov riam yog, yawg rab riam yeej ntse tiag. My grandpa's knife is sharp. When we look at this story, we look at the knife, right? The point of this story is that when God, He sharpens us through the trials and tribulations, through the suffering, through the hardship, that sharpening, we're like, God, what am I good for? Are you just sharpening me for no reason? And until God uses us, until we are faithful and it's time God uses us, then we realize this is why God has been sharpening me all my life. Yog peb muab los saib li ntawm sab ntsuj plig sab kev ntseeg uas zaj story uas kuv piav ntawd, peb zoo li rab riam ntawd. Es Vajtswv muab peb hov, peb pheej raug kev tsim txom, kev tu siab, kev nyuaj siab, kev ntxhov siab, kev puas tsuaj. Peb raug tej yam ntawd los yog Vajtswv siv peb, Vajtswv hov peb kom peb ntse.